Iye, Iyore, ọ gbobọ gbonu na rre. So, gbede ne wa gbara nian ne uwẹ ke wa rre Nigeria. Mata, wa. Brother, ẹ mwẹ mwẹ. Brother, mẹ tobọ imẹ, I confuse. I ma eke ne I rre, I ma eke ne I ke dee. Ne ọ hi wa re ogiẹtẹ ne ọ rre uwẹ na. I ma vbene a ya tama baba vbe iye wẹẹ, ye emwi ne ọ sunu. Ya ke suẹn vbe ya gu iran guan. Osanobua, ọnii nọkhua gele wa na khin na. Ẹ te vbe yan gha nọkhua. Ẹ wo, vbe ọ rhirhi gha ye? U gha yo, u gha rre ne uwa do tama ẹvbo ya wẹẹ, ghe emwi ne ọ sunu, ne iran miẹn na rẹn na ye, rhunmwuda wẹẹ, uyi, ọ ma mu igho ye uwa. Emwa ma khẹke wẹ at all. Wa lele mwẹ ye owa. Brother, ẹmwata nọkhua ẹre uwẹ ta na. Sokpan, mẹ tobọ imẹ, ọ ka wa fi ba go obọ ye emwi na na ya fẹfẹfẹ. Ugbẹnvbe ẹghẹ okaro ni ne imẹ ka wa ya rre ni, evba ni problem na ke wa suẹn. Ẹre problem na ya fẹfẹfẹ, oyangha na ya fẹfẹfẹ ke wa lele imẹ. The problem nọkhua ni imẹ i wa je na, vbene a wa ya deport mwẹ, I wa je na. Kai. Ukpọn ya, ukpọn kẹkan mẹ ma rhie kpa, ẹwu na ni imẹ yọ na, ọ rhie mẹ gbe vbe a deport mwẹ. Ne imẹ ya rre since 4 days ago na, ukpọn uyi ẹre imẹ yọ. Ukpọn uyi ẹre I yọ. Ne uwẹ na call uyi vbe uwẹ a rre ban, ẹre imẹ do ya zigẹ ya fi egbe wẹ do ya ye ẹwu na. Ne uwẹ ogiẹtẹ ne ọ rre uwẹ na, igho rhọkpa ma lele mwẹ a die Nigeria. Wẹ ne igho ne ọ gue mwẹ, 25,000 naira. Ọfo ne ọ gue mwẹ. Brother, I mwẹ emwi rhọkpa. I don't have anything to show up. Enima, ọ wẹ ma. Ah, God. Emwi gue wẹ. Emwi rrọọ. Last 200 euro ne u rhie gu mwẹ. Keke na. I ma he ruẹ. Emwi ne ọ wa sunu, mẹ a send 100 ne uwẹ vbọ. Uwẹ miẹn na vbe ya package egbe ya dẹgbe yi. Emwi ya i kevbe amwẹ vbe rrọọ vbe ye ẹse. Mọ, rhunmwuda emwa na ne uwẹ ye na, ọ ma dẹ kẹkẹ. Wa die owa. Wa die owa. Iya, rhie ne ẹmwẹ ya ta nọ. Brother, te uwẹ ni lele mwẹ a rrie owa. Wẹ a rre emwa na nian, ọ khọn wẹ ne u gbe ikpia vbe emwa na, eke na ye, ẹ a ye ye. Oke ne uwa die owa. Emwi na wẹ ne baba vbe iye ghẹ o. E baba vbe iye ọdọ a bu ẹre vbe okiekie. Na ẹmwẹ na, ẹmwẹ na mu nẹ, ẹ a wa gbe aro a. Ya gie mwẹ ne I gia rrie owa. Brother, te uwẹ ni lele mwẹ a rrie owa. Vbe iye a khian ẹre? E baba, mẹ a khian ẹre. Wẹ ne vbe oghian ni, a sẹ obọ nẹ vbe ogo, a i lele ẹre kẹn. Ọ sunu nẹ nian. Usalo. Usẹtin. Ọni bu nian. Yeah, yeah, yeah. Oh, yes, sir. Yeah, you dey okay? You sure? Yes, I'm fine. You've eaten? Yeah, I've eaten. It's very okay. Usalo, ẹ dia miẹn na je o. Ina ya wa mu na. You know, yeah, Oni ka wa rọkpọ. Ọ ya mwẹ tie wẹ na wẹ ne ọ dee. Emwi wa mobọ ne u da tie wẹ. Ọ re wẹ ne ọtuẹn ya rre, eya wa do amwẹ vbene ọ ye. Kevbe wẹ, emwi ne ọ na emwi wa do ya dere do sunu, ọ ye kpa mwẹ ọdẹ. Ne I na wa na wẹ wẹ ne ọmwa ku dinde ọkẹrẹ. Vbene a ya wọ nẹ. I gha ru nẹ ne ọ ye owa. Ne ọ ye owa. Ọnii obẹnẹ ne imẹ la dee sin, ẹ uwẹ vbe la rre na. Ọnii nọ ka gu irẹn zie ẹse. Odẹ ne ima wa gbẹn khian. I gha ru ne ọ khian da, inu gha mẹ tin mu ẹlẹ ne baba vbe Jesu. A mẹ tin. Da vbene ọ sunu na nian, ọ khẹke mu ẹlẹ vbe na, mu ẹlẹ vbe akhuẹ o, ọ ya tan. Uwa gbe ẹre, uwa ma iran ma sẹ wẹ, baba ghe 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 emwi ne ọ sunu. A do lele evba do zio. A miẹn na dẹ egbe mu ẹkpa. Ne a miẹn te wa rre ẹvbo na. Ọre na ghi ma, wẹ ma vbene ọre na zẹ. Ọ ye kirikiri. Tinubu khueghe ọre wa ma zẹ obọ ne ma miẹn lo. Ọmọ na nian. Ọnii mẹ miẹn vbọ. Wẹ mẹ ne ta na. A ma rre nẹ, a rre nẹ, Ọni, uwẹ sẹ irẹn mwẹ ya ne u ta, Brother Ro. Deghẹ nọ ni, ne I ya mu ẹkpo, ne I lele Brother Ro, ne I ya miẹn ne I biẹ mwẹ. Ọmọ, okay. Wẹ sẹ, thank you so much. Thank you. Ẹ i kpe ne u ya rre, ẹ i ra re. Iyo nọ, iyo nọ te iyo kpẹti. Ọ wa, uyo, ọ wa ghe kọkpa zo, igue mudia, igue mudia. Hàn? La wo, ọ khẹke ne ọ rrie owa, ne ọ miẹn na vbe ya miẹn baba vbe iye. Egbe ne a vbe ta emwi ne uwa vbe jọ ehọ, ọ mọ rriọn. Sokpan, ọ ma gia mianmian, ne ọ miẹn na dẹ egbe go back. Uwa te ivie, ivie ọ ghi to ghe ma mẹ na, a i mina gha nọ. Ẹo, ẹo, ẹ i mina, I te ivie. Wẹ vbe mu phone nian, Ivie. Ẹhẹn, Ivie, kọ vbe mwẹ. Ẹ wẹ ọ tama mwẹ wẹ iran mu Iyore a die Nigeria, iran repatriate ẹre a dee. Ọ ghi ọre Nigeria ghi ye. Ẹhẹn. Ẹn, ọ wẹ iran mẹ ke dee na. Ọ wẹ iye mẹ ke dee na. Ọ wẹ iran ma mu ovbi irẹn rre, ọ ye obọ vbe ahun fi akpa fua wẹ ovbi irẹn o. Mẹ na gha kha ye ẹkẹ vbe khama wẹ imina ẹ i kue nọ. Erha mwẹ ghi ya fẹn egbe mwẹ evba. Ẹhẹn. Ọ wẹ iran ma mu irẹn rre. Ẹmwẹ na wa wọ ghi kue te oghe na. Mẹ ne sẹ evba ne mẹ vbe aro wẹ ovbi iye mẹ, ọtẹn mẹ to oghe. Ẹhẹn. Iran rẹn, deghẹ iran mu ẹn rre, iran na mu ẹn lẹ mẹ, iwinna ne ọ mu iran ni khin. Deghẹ iran ma vbe mu ẹn rre, ọ vbe ma, gia ke hia ye imina. Ẹn, egbe wẹ mẹ vbe mwẹ. Ọ wẹ rre evba, ọ ma rre, ọ wẹ irẹn ma miẹn, ọ ma rre. Ọ ma, deghẹ ọ mu iran mu ẹn rre o, iwinna iran nọ. Iran ma vbe mu ẹn rre o, iwinna iran nọ. Iran iwinna ne ọ mu iran, egbe iran rẹrẹ. Ha, Osanobua ra mwẹ lahọ. Mẹ gha dobọ gha zẹ ne ọ mu ẹn rre. Ẹ te iran jẹ ẹwaẹn yọ. Areva. Iya. Iyore. Bọghi. Bọghi wa u. Sarọ. Aye. Why you are here? Guta ghe mi ya de oke. Ha? Ọ ma suki ọkpa na nu kpa. Uwa gu mwẹ mudia vbe owa, wẹ vbe ya de oke. Ha? Vbene emwi gha sẹ na, uwa vbe de ticket, uwa vbe ya die owa. Ighe ticket ni, ọ ma sa vbe ya wẹ emwi ọkpa. Ọ ma sa vbe ya winna vbe owa wẹ. Ha? Mummy, dọkua ẹmwẹ na tuọ. Bọ khin vbe sunu. Ẹhẹn. Te iran deport Iyore rre. Sarọ. Ah, emwi ya wẹ ya gbọdẹ. Emwi na ya gbọdẹ na. Deport. Ba deport Iyore rre, ọmwa ne ọ mwẹ ebe. A, u do do ẹki, u do de emwi. Ji, ẹmwata brother khare. De nọ ẹmwata vbọ? Iran gele deport mwẹ. Iyore. Ma ye. Ebe wẹ ghi vbo ne iran na deport wẹ rre? A long story. Iye mwẹ. Iye. Ah, yo, my sister, why would I? Ah, Pastor, yeah. Why would I? Yeah, Pastor. Don't touch it. Don't touch it. Brother, yeah. Enu wẹ ọni wẹ tama mwẹ na wẹ ọtẹn mwẹ khama wẹ iran mu Iyore ke ẹvbo ebo re. Erriọ họn? Ẹ, ọ ye, ọghe ne ẹmwata na gele mu Iyore ke ẹvbo ebo re. Ọ da mwẹ sha. Mẹ ọ khian da sẹ. Mẹ ọ khian da sẹ. Wa vbe mu Iyore ke ẹvbo ebo re. Ẹ o, iye na tueghe ma wẹ, wẹ Iyore rre Nigeria. A wẹ ma miẹn Iyore vbe aro. Ọ wẹ Iyore rre Nigeria na wẹ ma ta. Ọ te mẹ hin emwi do a tueghe a. Te mẹ ghi ye vbe na vbe zuọ ovbi mẹ sẹ evba. Iran mu lẹ eni mẹ. Te iran ghi ro ghi mu Iyore rre a. Te iran ghi ro ghi mu ẹn gha dee. Ẹ i vbe ọrọnmwẹ. Ọ Ọ gha re ẹmwata nọ wẹ erha iye gele wẹ, emwi ne ọ gba, ọ ma dẹdẹ yin ise. Ẹzẹzẹ emwi ne ọ gba. Emwi ne imẹ ru ovbi mwẹ, emwi ne I ru ovbi mwẹ, a ghi te iran ru wẹ, ovbi mwẹ, ovbi mwẹ ọkpa, ẹ ọ ghi rre ẹvbo ebo. Egbe ọnii iran ru, ọnii ọghe ne ọ ghi mu iran. Ẹ mu mu ẹre. Ha? Ọ ma rhie aro ni, te iran vbe ro ẹvbo wa ghe, mẹ ọ gha zẹ. Ẹ o ye, ọ ma he, gha zẹ khin. Ọ ma he sẹ, ọ ma he sẹ vberriọ. Ẹ, ọmwa ọkpa gha zẹ emwa na. Ẹhẹn. Emwi ọkpa ne imẹ wa miẹn ọna wẹ, ọ rre agbọn ya egbe. Ọ gha vbe ru wẹ, wa ghe mu a vbe ru nọ. Wa ghe ọma ne ọ tama ima wẹ, ọ ghi ekhue ni vbene ọ ya tama ima wẹ, a mu ghi ẹkẹ ẹvbo ebo rre. Ọmwa na mu ke ẹvbo ebo rre, a deba ọmwa ne ọ ke ẹvbo ebo rre, iran ọkpa, wa ghe ekhue ni nọ. Ọ rre agbọn ya egbe, ọ gha vbe ru wẹ, wa vbe ru ne ọ sẹ ni. A gua vbe mwẹ, ẹ ya mwẹ gie egbọ ni, mẹ ru egbọ ẹre. Ovbi iye mẹ nọ, ovbi iye mwẹ, ọ ovbi iye mwẹ. Ugbẹn vbe irẹn i wi ma ghi ovbi iye nian, ọ mu emwi lẹ mẹ ne ọ ka egbe ovbi ẹre. Wẹ na hẹ wẹ, emwi ọ tama wẹ kere iran na kpa mẹ wẹ egbe la wẹ iran. Ẹ o ye, ọ ma sẹ vberriọ. Ọ gbe ra vberriọ nẹ. Sẹ vberriọ ye, ẹdẹ ọmwa so vbe yọ mẹ. Ẹ ma to sa Uwẹ i tama mẹ, de emwi ọkpa ne ovbi iye mẹ ne ọ rre ẹvbo ebo na nọ wẹ, de emwi ọkpa ne ọ khian wi mẹ evba khuẹ, ne ọ khian ya mwẹ wẹ, I ghi dọlegbe tuẹ o, ra I ghi dọlegbe so wa ẹre o, ne ọ i kan ma i kan mwẹ. Ẹrọ nian, ẹdẹ ọmwa so vbe yọ mẹ. Imẹ, I gha ma gha miẹn egbe vbe ore. Sẹtin tuẹ. Ọghe ne imẹ rhie owa erha imẹ ka, mẹ rhie owa iye mwẹ lele, ne iran rhie owa ọtẹn mwẹ ni ya tuẹ, a gua ẹvbo egbe sunu. Ẹ i mwẹ ọnrẹn mwẹ. Wa yo. Emwi ya ne ọ rhirhi sunu ya wẹ ekhọe ovbi iyuẹ nọ. Ẹhẹn. Ẹdẹ ọmwa so vbe yọ mẹ, wẹ wa rhie fua, rhie ọnii yo rhiọn rre. Ekhọe ọvbokhan wẹ je na. Ye, erriọ vbe ya fẹfẹfẹ ya sunu vbene uwa ya na na ẹdẹ. Erriọ gha ye. Iyore, ye, u bẹghe ẹre na, dekẹ na ghi ye vbọ na nian. Ah, vbene I bu uwẹ odẹ sẹ, u ma họn. Vbene I gu uwẹ guan sẹ, u ma họn. Ah, u ma họn. I na wo emwi ne ọ ka bọ owa ni. Ka bọ owa na fo nẹ, u ke mu ovbi iyuẹ. Ma wẹ ne u mu ovbi iyuẹ, ovbi iyuẹ nọ. Ẹdẹ ọmwa so ovbi iyuẹ ọmwa, ovbi iyuẹ nọ. U ma rhie ẹdẹdẹ mwẹ dẹ. Ghẹ na. Ah. Ọnrẹn, eni na ya ne uwa complain ye na na, I na mwẹ eke ne ọ de mu. Iyobọ ọ te ru. Vbene ẹgbẹe na khian ya mwa tẹn mu wẹ, ẹ ọ te ye. U ma rhie a te yọ nẹ, ẹ ọ te ye nian, enene ẹgbẹe ghi to mu na. Enene ẹgbẹe ghi to mu na, Asarọ. Ẹ ke na ya ye na. A wẹ na ho hin, a ho kua vbọ. A wẹ na ho ba ẹre, a ho kua vbọ. Dekẹ na ghi ye na. Iye ọmwa gha rre gha zẹ, iye ọmwa gha rre gha so, iye ọmwa gha rre gha ro babe. Iye rrọọ ne ọ bu ovbi odẹ dan, odẹ dan. I bu uwẹ odẹ buan vbe mwẹ, ka bọ owa wẹ fo nẹ, wẹ vbe ya fo nẹ, u ma rhie ẹdẹdẹ mwẹ dẹ rhunmwuda wẹ, iye ovbi ogue ẹ i khin. I mwẹ ẹbọ, I ma ye wẹ ẹbọ. Ye, la wowo ọnii sẹ. Ọnii sẹ rhunmwuda vbene uwẹ wa miẹn mẹ vbe emwa na na. I'm so confused. I dey confused, imẹ ni khian ru, imẹ ke ni khian ke suẹn. Rhunmwuda imẹ emwi ne ọ ghi si ẹre na ya fẹfẹfẹ, imẹ emwi ne ọ ghi si ẹre na rre, imẹ emwi ne ọ khian i zẹ. I don't know what is going on. Mẹ. Emwi rhọkpa sunu. Emwi rhọkpa sunu yeye. A hẹn mwẹ, ọ si enu ye na. A hẹn mwẹ ọmwa, a rhie ude ni ye ọmwa bu ọmwa re, emwi na miẹn vbe ọ khin. De emwi ne ọ sunu yi? U khian gha gha zẹ okpokpo ra? Ha? Ẹgbẹe ne imẹ na rọnmwẹ otọ na, a zẹ rrọọ. Ija, gu uwẹ ne imẹ biẹ ye ọmwa, u ye siọn siọn siọn. Ẹ ovbi iyuẹ na khin ne mose mose na. Ẹ i mẹ tobọ imẹ na khin na. Ha? Ne I ya rọnmwẹ owa mwẹ na dee, I ma miẹn iko ayọn, emwi rhọkpa ma sunu dẹ. U khian kha ghẹ ẹgbẹe ra a zẹ ye. Ẹgbẹe ne imẹ na do rọnmwẹ otọ na, a zẹ ọkpa rrọọ. Ẹgbẹe imẹ, a zẹ rrọọ ne ọ si ọmwa ghi yeke. A hẹn mwẹ, ọ si ẹre na ya. I bu uwẹ odẹ buan vbe mwẹ, ka bọ owa nẹ, ka wọ na nẹ, ka wọ na nẹ. I ma wẹ ne u mu ovbi iyuẹ. Rhunmwuda uwẹ mwẹ nọ ke ẹvbo ebo, u te wẹ ovbi iyuẹ mwẹ nọ ke ẹvbo ebo. Ọmwa ya mwẹ nọ ke ẹvbo ebo a? Vbene u miẹn Osarọ na, ọmwa ne ọ miẹn ọna ma rẹn ghe, e bad luck lele ẹre. Ghẹ nian, je, ugbigho kua ye uwẹ, ugbigho, ọ wẹ na, ọ de kua. Dekẹ na ghi ye na. Erriọ wa nọ. De ke na ghi ye na, baba? Erriọ nọ ye, wẹ ka gualọ emwi ne ọ ma dia mwẹ. Emwa wa la rre. Emwa wa la rre, mẹ rẹ, ẹrọ vbe igue na. Mẹ nọ. I will take it. Iya ye. Koyo. Vbene uwẹ ye na, wẹ koyo, I see. I don't like your look. Hey, I'm okay. You sure? Yeah, I'm fine. Wẹ rhie evbare nẹ, ẹ vbe ne imẹ gu wẹ na? Yeah, yes. Okay. Ma, vbe emwi bi na wa ghi gun ye ẹmwẹ na, na di oni a ghi zẹ na? Uyi, egbe vbe wẹ mẹ tobọ imẹ, vbe wọ mwẹ, ye mwẹ wẹ emwi rhọkpa rrọọ ne irẹn khian tie ru, erha mwẹ wẹ emwi rhọkpa rrọọ ne irẹn khian tie ru. Ẹ ye mwẹ na ghi zẹ ovbi owẹ ne I khian ya rre owa, I viọ obọ kua khara, wẹ ne I ya wẹ tailor. Ah? I ju ẹguẹ. Ne I ya wẹ tailor. Ne u ya wẹ tailor. After 4 good years vbe ẹvbo ebo, ne uwẹ i do rre nian, ne u ya wẹ tailor, ne u da na deport wẹ. Ah, Iyore. Ẹkpo iyo ni ma de yọ na. No na. No, no. Uwẹ winna. Uwẹ winna. Vbene I gu wẹ guan na ye, I mwẹ igho, I na nọ kanmwa sẹ na tie ẹre 1 naira. Ẹguẹ nẹ, vbe a ke suẹn. I just have to do it. No. You won't do that. Mẹ kue ne uwẹ ru egbe vberriọ. You can't bring yourself low. Ne u ya du egbe kini, ọ ma kẹkẹ na. Ọ ma kẹkẹ wẹ at all. What will people say? Ẹ ne ọ zẹ iyo na gualọ vbene uwa ya dẹgbe a rrie ẹvbo ebo. Vbene u da, ne u ya wẹ tailor. No, u kue mudia ghe gbe, u ghe gbe. U ye egbe na ya wẹ tailor. No, now. Over your dead body. No, you can't do that. Uyi, you are saying you won't do that, you won't do that. What do you expect me to do? De emwi wẹ ghi lo ne imẹ gu mwẹ? Eh, ya ma wa rre owa vberriọ. I khian tie aro owa. U mwẹ wẹ emwi ne I ye mwẹ khare, rhunmwuda mẹ ọ ka fi obọ agbobọ yọ. I gha tama ẹmwẹ ne I ye mwẹ gha tama mwẹ vbe ẹghẹ na. Okhuo ni ya re, ọ bu mwẹ odẹ, ọ gu mwẹ guan. Sokpan I ma rhie ọnii ta yi. I have a better plan. Really? Yes. Tama mwẹ, gu mwẹ. Kevbe ne uwẹ ni o ya wẹ gu mwẹ. I have a better plan. Tama mwẹ. Uyi. Uyi. Uvbi a ta na. Ah, vbọ sunu? No now. Wẹ wọ kẹkẹ ne ọ te gbe mẹ vbenian na. Ah. Ne imẹ ya khian property ọkpa ni mẹ wa nẹ. Awọ ọkpa ni mẹ ghi bẹghe. Good 4 years, ẹ i gbe vbe ẹvbo ebo. There is nothing to show up for it. Owa ni ọkpa, ẹ i ghi mẹ. Uwẹ ne I ya khian. Vbe a gu khian? Vbe a gu khian yi? I can't do it. Iye ti wẹ gbe mẹ ne ọ ye vberriọ ni. Iwẹ o, God forbid. I khian owa mwẹ. Ẹ o, ẹ khian. Vbene ọ re na zẹ sẹ vbe ẹvbo mwẹ. Ah? Ẹ o na wu khian. Ẹ khian, ẹ gẹ sọnnọ wẹ. Ma miẹn owa mwẹ gha zẹ gbe uwẹ. Ọ gha zẹ lo wẹ. Ọ gha zẹ sin owa mwẹ. Ẹfua na nọ wa mose hiọn hiọn. Ọ do bi kalo kalo. Ẹghẹ ni, ibiẹka i do gbalọ. Nene owa ne uwẹ khian ya ye ẹvbo ebo na, u do khian, u ya ya rrie evbare, ẹghẹ ne a ru viva, ọ do rran. I rhie ibude nuẹn nian, u ma rrie. Ẹ o, ẹ khian, ọmwa I gha gbuẹ nẹ, wa, evba nuan na, evba mu ye. Nonsense. Uyi, Uyi. Uyi, wẹ mẹ nonsense. Imẹ Nigeria. Ne Uyi wa khian kpasẹ baba na. Uyi wa sẹ emwi a, ọ wẹ mẹ nonsense. For real? Uyi, erriọ ghi nọ. Ọ wa sẹ nẹ vberriọ. Ne I ya khian owa mwẹ, emwi ọkpa ni wa mwẹ vbe agbọn. I hate to try. Osa wẹ sẹ wẹ ne I biẹ mwẹ rre owa. Ẹmwẹ ne Uyi ta na, iran wa gbua yọ. I hate wẹ egbe emwi ne ọ ye vberriọ. I hate wẹ. I hate khian owa mwẹ, I can't do it. I hate. Iyeti! Iyeti wẹ! Ọ wa miẹn. Ẹ baba, dọmọ. Baba, ọ da mwẹ ọkpa nọ, ọ wa ye nene nẹ, ne ọ kan ghẹ ẹgbẹ na. Vbene ẹgbẹ na ghi wa ye na, baba, ẹ ghi ma ye. Okhuo eveve ne Iyore ghi wa viẹ vbe owa na na, baba, ena baba ye ma. Evba ye sin, emwi sin ne ọ la ọmọ ne ọ mu ye otọ. Vbene ọ ye viẹ, ọ ma rẹn wẹ, ọ ma rẹn wẹ vbọ. Baba, ẹ i mwẹ ye na ye na. Ọmwa ne ọ te ka gbe fian ne ọmwa, ọ khian ne ọ vbe ghe ọmwa obọ, baba te gbe yọn. Mẹ ne ọ ya ru ghẹ gẹga, ọ mwẹ vbe ọ yi mẹ, ọ ya mwẹ ru nẹ. Mẹ wẹ ne imẹ ru na, a si ẹki ẹre nẹ, ẹki ẹre nẹ nọ. Baba, ena hia ọ ya mwẹ rre na, emwi ne a gha ru, ibude ni yerre. I ho na wẹ miẹn wẹ owa ne a bọghọ ẹre ni, ne a gualọ vbene a ya khian ọre. Ne a rhie igho ni nẹ, ne ọ ya dọlegbe a rrie ẹvbo ebo. Rhunmwuda ena hia na ye na, ẹgba ẹre baba, a khian na bu gbe. Ne uwẹ ta na nian, iyuẹ kue yọ, iyuẹ khare nian wẹẹ, ne ọ ya ruẹ te lọ, a te miẹn vbe uyi, ne do mu igho yọ. Iyuẹ ni iyuẹ zẹ ni. Baba, a miẹn kere uwẹ ya ro, vbe orhiọn uwẹ nian wẹẹ, uyi gha gele dọlegbe rre, do mu igho do yọ. Vbene condition ghi rẹn ghi kha na. Vbene emwi hia wa zẹ ba gha rẹn na. Baba, ọ ta ne ukpo ni. Ọ ma ka kha na ya ke sunu wẹ irẹn gha rre do wẹ, ena ya ke do dee. Baba, ẹ ma bẹghe odẹ evba. Mẹ kene iran la mwẹ rre ye hiẹ. Oku ye ke iran la mwẹ rre, oku ye ke ọkhọn mwẹ na. Baba, ọna i yo ne a gha ye ve ya do. Ne imẹ mu rre na, la wowo, dọlọ ne u yo kan ẹn, I ke rre vbe ota. Mẹ khian sisi mechanic, etipa, ọ mwẹ vbe ọ mwẹ 40. I rrie evba, ne I ya ghe vbene iran vbe khian sẹ ẹbọ, ne a ya dọlọ yi. Ẹ, ne u vbe ya ru yi, o, ẹ vbe ra khian ẹ. Ọ gha okpia ọghọ na, ọ gha okpia ọghọ na, ọ gha gba nọ, ẹ gha gba nẹ vbe asọn, ẹ gha gba nẹ vbe abọ, ọ gha gba nọ. Baba. Ewe. Ọmọ. Baba, iye mi bu wa vbe Pasaro gha guan ba. Uhan. Baba. Ya vbe ru na. Ya vbe ru na. Iye mi ya fẹfẹ ne uwa ta. Baba. Emwi ne Pasaro ta ẹre ọghe. Iye egbe mwẹ ya support ẹre. Ọ gele khin nene owa. Ne dọlegbe ya kpa. Ya wẹ bọ. Sokpan problem ne ọ khian gha rrọọ iye mwẹ. Iye mwẹ khian kue ni fi owa si. Iye kue. Sẹ egbe mẹ ọmwẹ. Mẹ ghẹ khuẹ ne yọ na khian vbene u ta na. Ọ ya khian ba, evba yọ wiẹ wẹ nọ. Ama, ama, irọnrẹn. Vbene wẹ na khian ni irọnrẹn, irọnrẹn, na gele khian. A sẹ ekiẹ nian, ekiẹ vbe erhunmwu. Na khian, ne u ya wẹ ne egbe kpa. Ma o vbe. Problem rẹ. Gualọ eba ra. Ne ọ khian dọ. Ẹse na zigẹ khian ye otọ rẹ. Baba, baba, irọ kpa. Wẹ, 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 ivie nia, wẹ, mu ye otọ. Hello, baby. Hello, how are you? Ovbi mwẹ. Emwi ya ye, emwa sa wẹ ẹse. Odọ nian vbe ye. Ovbi mwẹ. Emwi ne I vbe a nọ wẹ, u ye call Iyore a? I call mẹ ma guan, ọ rre owa erha. Emwi Efosa rre ọ guan sef. Ọ ma, vbene a ghi na miẹn nian wẹ te ọtẹn mwẹ ghi mu emwi lẹ ẹre mẹ, ọ ma vberriọ. Ọ ma. Iye, iye evba ni, sisi ọma ọnii ọtẹn mwa tama wẹ, ẹ ghi yo. U ta ye owa wẹ, de iwinna ya ovbe evba. Ovbi ju ọma ọnii ọtẹn mwa tama wẹ, vbe ọ i rre evba ni? Mẹ ka vbe tae nẹ wẹ, mẹ ka vbe tae nẹ wẹ, mẹ khian kue. Orhiọn imẹ, ẹ wẹ rhe egbe mu owa ni ne imẹ gha khian. Rhunmwuda, eke ne ovbi iye imẹ na mu emwi lẹ ẹre ne imẹ, ọ ma vbe a khian ghi ru, ovbi iye ọkpa kẹkan ne mwẹ, ọ gha mu emwi lẹ ẹre mẹ. Ah, wa ghi mu iran ru ẹvbo rre iran wẹ mẹ ọ mu Iyore rre, a mu azẹn ne ọ gbe iran. Ọ ma, erha imẹ vbe ru ẹvbo rre imẹ, mẹ vbe yan ẹn tie dandandan nẹ, wẹ imẹ wẹ rhe egbe vbe la iran owa. Ovbi iye ọkpa kẹkan ne imẹ mwẹ, ọ na mẹ te mu egbe vbe lẹ ẹre ne imẹ. Ẹ o, igho ghi gue mwẹ. Ee. Ọ ma, kọ vbe mwẹ. Wẹ sẹ, kọ, ọ ma o. Iye mwẹ, ọ ma sẹtin mu emwi ne I lẹ ẹre ne imẹ. Emwi ma ru da ẹdẹ, kakabọ da mwẹ sẹ ugboloko. A te wẹ dọmwa sẹ ovbi iye ọmwa rae. Ọ ma, imẹ yan owa ẹre ni. Rẹn wẹ rhe egbe bẹghe imẹ vbe aro, a ma wẹ te imẹ khian rrie owa ni. Sister mwẹ, I dẹghe owa na nẹ, ọmwa ne ọ wa bọ owa na khẹ, ọ wa rhia kakabọ. Iran wa bọ ẹse, ya si wa ma. Ne imẹ vbe do a ta ye ota ẹre, mẹ ghi vbe ọmọmọ. Ye owa na, ya rhie 5 million naira nọ. Agent. Ọwọ a na erhunmwu ne ọ wa ya rre lọghọmwa. Ẹ, uwẹ tobọ uwẹ wa reason nẹ, vbe rere a na ye ne imẹ rhie uwẹ a dee na na. Ini igho na a khian otọ vbe emwa na, it's 3 million naira. U gha ye ogbe 2.5. A ma wẹ, emwi hia fẹẹrẹ na i wa lo ye owa na, wẹ 5 million. Osanobua. Ọtẹn mwẹ, vbene u ta ban, wẹ otọ 3 million, otọ na, otọ vberriọ na, ma ka, iwinna mwẹ nọ, otọ vberriọ na, lẹ a zẹ wẹ 2 million naira. Ma vbe si mwẹ na, a ya khin otọ vberriọ na. Emwi ne uwẹ ghe vbọ wẹ igho ne uwẹ lo yọ vbe ya wẹ consider. Ẹ o, a kha khian emwi, a ghẹ vberriọ ni. U ma get a point si mwẹ na. A ghẹ vberriọ ni. Imẹ, I ghi mẹ vbe rhie ẹki na, e time imẹ khian wẹ rhe egbe do ya khin owa na wẹ emwi ya. 5 million ni, igho nọkhua vbe ni khin. 5 million na ye ẹki. Mẹ ke do khin owa na, wẹ mẹ time ne ọ take mẹ re. O, nene owa ma sister, 5 million ni, ọ ma. Brother, brother, ghẹ, ẹ ti ghọghọ wẹ I khian khin owa na, owa ni wa ye gbe ọvbokhan ya obọ. Igho. But the problem is the situation at hand. The situation ne ọ ghi iran mwẹ wa ye at this time. Eh, no. Igho, because I gha tama wẹ, wẹ, de erha mwẹ kevbe brother mwẹ ne ọ rre emwa na nọ wẹ ne I khin owa na. I te gbe ya ru emwi ne ọ khẹke ni ru, I ghẹ khian. Sister, ọmwa rhọkpa i rrọọ ne ọ ghọghọ ne ọ khian owa nọ kpọ nẹ, irẹn wẹ emwi okhian ya wẹ khian. But vbene u vbe ya guan na, zẹvbe ọmọ Osanobua ni khin, ya rhie 200,000 ba wẹ to make it 5.2. Ma get point mwẹ na. Brother, ma easy, a business na ma easy. Brother, brother Larry, don't, Sister, I ya lẹga nẹ nian, I understand. I understand, I understand. Igho ye la owa na, owa na take time mẹ ke khian. Owa na can spend more than 8 months mẹ ke khian. Ma easy. E ba ya rere. U ma get mwẹ na, I ghi miẹn wa do a rẹ ki vberriọ ọ si ẹ. Eh? Vbene wa rhirhi ta ẹ, wa, I mwẹ another, I mwẹ otọ ne I khian ya ghe. Eh? Vbene wa rhirhi ta ẹ, wa make me understand. No ba mwẹ gue wẹ na, brother. Eh? Ọ gue mwẹ. Sister, ẹ ma fian ma, ne ọ rhirhi ta ẹ, ọ reach mwẹ. Wa wẹ si, eh? Te wẹ ni, ẹ ya ma mu wa so dẹ. Ẹ o, kẹ, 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 kẹ. Mama, wa fẹ ko ẹ. Aka, Osa, una nẹ. Hi, Osanobua. Brother Saro, Brother Saro, owa ni rhie egbe ọvbokhan ya obọ. Owa ni rhie ọshashi. Mẹ wẹ bu ẹre khian mu fala, owa, owa. Ọ ma vberriọ. Brother. Owa ni Ẹ i so, a so vbe da na, vberriọ yin. Brother, owa ni rhie egbe ọvbokhan ya obọ. Oi, na ma, na ma. Kẹmu, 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 gia rrie owa. Gia rrie owa, gia rrie owa. Gia rrie owa. Gia rrie owa. Lahọ, ẹwẹ, ẹwẹ rre. Ẹwẹ rre. otọ, rhie otọ. Ghe otọ, ghe otọ, ne uwẹ wẹ rre. Osanobua ne ọ rhie igho rre na ka ya guọnọ na, ọ vbe dẹ gbe ni ọ vbe rre. Ọgua mẹ na wẹ, okay, no problem. Irẹn wẹ tọ. Ẹ o. Ọmọ vberriọ. Ẹ o, ọgua ni wa ye gbọ mi, ọ gha ya bọ. Ẹ vbe do gi mẹ vbe a viẹ. Agbọn mẹ yi na. Ẹdẹ gele ya ẹkpeta wẹ emwi ne ọmwa ma miẹn, ọ ma khian sẹ evba. So, Uyi, I wa tie Uyi, Uyi mu efun mwẹ. Uyi wa ghe efun imẹ gie otọ ẹre tie. Ọ vbe yin miss call, vbe wẹ ne irẹn vbe return a call back. Sokpan ẹghẹ ne I na rre ẹvbo ebo ẹre ọ ye. Emwi ọkpa nọ, ọ ke nọ mwẹ rhie nẹ, ọ ke nọ mwẹ rhie nẹ. Uyi gha miẹn miss call imẹ, immediately ne ọ call back. Mẹ a call Uyi ẹ, eni a ya ha vbe phone. Mu phone mwẹ. Uyi ghi tie mwẹ. Ẹ i vbe zẹ yọ mwẹ re. Ẹn, rhunmwuda wẹ I ghi rre ẹvbo ebo. Ne I wa vbe danmwẹ sẹ vbe ovbi Iyivie. Ne I wa ya ke ẹvbo ebo rre ne a ya deport mwẹ rre, Iyivie ma tie mwẹ dẹ. Ọ ma vbe wẹ ne irẹn vbe fi owẹ la owa na do miẹn mwẹ. Erriọ vbe khian. Erriọ agbọn yia. Ẹdẹ gele ya ẹkpeta wẹ ne ọ mwẹ igho, ọ si agbọn. Ọ da mwẹ, ọ da mwẹ, but I can't continue like this. Ke te a rrọọ vbe yan na. Ọma, emwi ghẹ ru na na. Ne I khian owa ni, ne I khian, ne I khian, I call agent. Hello, agent. Dọmọ, dọmọ, wa tọ kpẹre, Ọbavan, dọmọ. La wo wo, owa mwẹ ni I gha tama wẹ ne I ho ni khian. Vbene u ya vbe ma vbe wẹ gba ya guan vbe ẹdẹrriọ ni, I gha khian. Ọ ma, epa ya worry. Okay, the document. Ọ ma, ya viọ rre. First thing tomorrow morning, mẹ a viọ a die office ọghe uwẹ. Uwọ? Ọ ma sa, dọmọ wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ya mu ye. Ya khian, imẹ ke na dọlegbe a rrie ẹvbo ebo. Ọkpa ẹtin do aro vbe yan nẹ do aro vbe owa ya. Eh? Ye, eni wẹ ne I tama wẹ wẹ, ya ru ẹre ne I dọlegbe do rrie ẹvbo ebo. Hi, Iyore, emwi ẹvbo ebo. Ha, emwi ẹvbo ebo ghi rhie imẹ orhiọn yeye. Eba sẹ sẹ ọna gha wẹ egbe vbe mu, wẹ egbe vbe ya rre ọguan dia vbe ẹvbo ebo a. A vbe a la vbe uki, gberra level ni nẹ nian. Ẹ o ye, ẹ sponsor ra khian mu mwẹ. Ẹ sponsor ra? Ẹ o. Avbe ọse mwẹ ni rre ẹvbo ebo, ne imẹ ka vbe rhie iyobọ na nẹ, iran obọ rro mwẹ igho. Iran wẹ I gha sẹ odọ, I ya sa ne iran. Iyore. Iran eva. Ọse. A ye miẹn ọse a? Emwi ne iran vbe ru ne imẹ ru, egbe iran vbe ru ẹmwẹ iran vbe tae. Osanobua, enikaro, eye mwẹ, eye mwẹ ru mwẹ, wa wẹ te vbe egbe mwẹ o. Iran wa rhie igho nuẹn mọmọ, ne ọ wa ya sẹ ẹvbo ebo. Hii, obọ iran egbe iran, isẹ, iran otọ iran egbe. Isẹ. Owẹ ne iran ya kpa kherhe ẹvbo ebo iran ya rre. Isẹ. Emwi rhọkpa iran, a mu ikun iran ke ẹvbo ebo rre a wa. Isẹ. Owa iran vbe ya plane iran vbe ya dee. Isẹ. E plane ne dee, ẹ iran la. Isẹ. Osanobua, iye mwẹ, Iyore, ha, baba. Osanobua, wẹ sẹ ka, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ, baba, wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Iyore ne ovbi mwẹ wẹ egbe kpa rrie ẹvbo ebo. Heo, iye mwẹ. Ẹ ma vbe tie ọghọ ma ye. Osanobua, wẹ sẹ, a wẹ sẹ, a ya wẹ sẹ. Iran do khian wa mẹ ve. Iye, Iyore ne ovbi mwẹ wẹ egbe kpa rrie ẹvbo ebo. Ah, baba, wẹ sẹ. Dede ne u khin suẹn a wa mwẹ ne wa wa na nia. Ye, ovbi ẹfio vbe akhuẹ, ehia wa kpa rrie Eko. Hi, akhuẹ na? Iran ma ta. Hi, Osanobua, wẹ sẹ o, Iyore. Osa wẹ sẹ egbe. Osa wẹ sẹ egbe. Owo khuọnmwi. Isẹ ye. Emwi ne agbọn na ma wẹ egbe. Isẹ ye. Ẹrriọ ne ọ rhie aba gua rria wẹ. Isẹ ye. Wa tọ. Isẹ ye. Ukpẹ, iyọkpẹ ọmọ do gie. Isẹ ye. Sẹ ya. Te uwa miẹn ovbi uhe ruẹ vbe tie. Vbe gie uhunmwu, ọmọ ne ọ wẹ do re ghe rhiẹnrhiẹn. Isẹ ye. Ẹ uwa biẹ. Isẹ ye. Rhunmwuda iwinna mwẹ ọ mu wẹ. Isẹ. Ọmọ ne iwinna wẹ a vbe mu, ẹ uwa biẹ vbe ẹko wẹ na. Isẹ, isẹ ye. Te uwa dia biẹ vbe ẹko wẹ na. Isẹ ye. Ọdọ siesie ne uwa rọnmwẹ, Osanobua vbe ne I ka rrie ẹre. Isẹ. I dede ya levba ẹre. Evba ne uwa rẹn, wa rhiẹnrhiẹn. U ke kpa khuẹ ma. Osanobua. Iyore ne ovbi mwẹ wẹ gbe kpa rre ẹvbo ebo. E baba. Osanobua wẹ sẹ o. Iye mwẹ ma dẹdẹ rẹn vbe owa mwẹ. Ẹ i khian ne I khian ya kpa rrie ẹvbo ebo na. Ọ ma wẹ te I to ghe mẹ yẹn. Ma, emwi ọkpa ni ghọghọ ye wẹ I khian dọlegbe kpa gha rrie ẹvbo ebo, ne emwi ya miẹn eke na dẹ gbe a ma. I rẹn wẹ Osanobua gha wẹ ya dọlegbe bọ vbe. Uwẹ na wa guan vberriọ, wa gu mwẹ guan vberriọ vbe phone, eh? Ọ ya yi mẹ a miẹn call vbe uwẹ, I pick. I ma rre evba na. I na wa shout. Ọ ma, problem rrọọ. Ọnii ọre vbe yi mẹ ya dee. Emwi ọvbehe ọghe vbe mu mẹ a dee, emwa na ni vbe ne I do tama ruẹ. Iran ye emwi rhọkpa. Ẹ o, emwi rhọkpa. Tama mwẹ. I wẹ ne I do tama ruẹ wẹ, wẹ ne ima gha guan kan ẹmwẹ owa mwẹ ni. I wẹ ne I do tama ruẹ wẹ, I ye khian. Khian ne imẹ ke na ya werriegbe a rrie ẹvbo ebo. Very good. Ọ ya mwẹ ya khian. So, khian nẹ, ẹ gha kpa rrie Eko vbe akhuẹ. Ẹ na wẹ ne iran dee ne I vbe do spend the night vbe emwa na, ne imẹ ke na gba vbe zẹ. That's my girl. That's my girl. U ma miẹn iro ni go ẹzẹ na. U na wa rrie na, ẹko wa rhie mwẹ, ma su gboloko. Ẹko rhie mwẹ. Ihin, ẹ tu dẹ gbe rrie ẹvbo ebo na. Wẹ i do sọ tobọ nẹ, e ya do sọ bọbọ, e ya do khuẹrhẹ wọn na nian. Ọghe owa nọ rrọọ, ẹ si orhiọn, ẹ si orhiọn yọ nii. Ọ te sẹ ukpe eva, ukpe avan, ubẹ ne ọ sẹ ọnii, rhunmwuda ne ọ sẹ ọsẹ, a miẹn vbe owa. Ne ọ ku vbe ma sẹ ọnii, ne ọ ma sẹ ọnii. Levba sẹ evba, duplex wẹ khian ghi bọ. Wa ni mose. Isẹ, isẹ. Isẹ. Isẹ, erriọ khian gha ye. Isẹ. Ẹ, ko ya rhie mu a. Agbọn. Agbọn si ọmwa. U vbe miẹn emwi nẹ. U vbe miẹn emwi nẹ, vbọ i vbe sunu na? Uyi, can you imagine wẹ Kobe na ya deport mwẹ ke ẹvbo ebo rre? Iye ivie. Ọ ma tie mwẹ, ọ ma vbe gualọ mwẹ, ọ ma vbe nẹ mwẹ mwẹ. Ivie ne ọ rrọọ ya tie ẹre mu efun, ọ vbe miẹn miss call mwẹ vbe call back. Vbe ne I ya fẹfẹfẹ ne imẹ ru ne iran, iran na fi iyeke gbe mwẹ. Eni ya do, I ghe dian, I ghe dian, I ghe dian wẹ, ya rhie oya gbe vbe gha gha rre ẹvbo na. Ọ ya mwẹ wẹ ne I ya khian owa ni. Mẹ ma ka tama uwẹ, enọ mwẹ ọ si agbọn. U do yọ wẹ na ya rẹn nẹ nian wẹ, ẹ i ma ya ọghe ọmwa mu erhan nọ kọ. Ẹghẹ ne iran ya lọghe uwẹ, wa evba wẹ a na rẹn do mwẹ ọse, do mwẹ iran, de emwa ne uwẹ ru iyobọ na, de iran vbe wẹ kọ. Bẹghe, ẹghẹ mẹ na khama uwẹ ẹghẹ ni wẹ, ivie, ẹmuẹn, ẹmuẹn, u na rọghe emwi dan, ẹ i ta, ẹ na wu ni. Ọ ma fi iyeke gbe nẹ. Eni mẹ ghọghọ yi vbọ wẹ, u dẹ egbe khian. Iran i vbe ghe ghe wẹ. U do rhie miẹn emila miẹn ovbi ẹre. Ọna nẹ. Wẹ a so daba. Wẹ a wu wẹ a bọ owa under 3 months. Otọ kọ. Ẹ duplex u khian vbe bọ. Isẹ. Isẹ. Baby. Yes, love. Gu mẹ tama wẹ. A woman vbe, ọ werriegbe go back to Europe nẹ. Oh, wow. Ma miẹn ọ gha sẹ odọ nẹ, eya do burst, igho gualọ a. Emwikemwi ne u rhirhi a gualọ, I rre evba na, eya sẹ ọghọghọ. Wow. Babe, ọnii rhie ma wẹ, Iyore mu egbe ne ọ kha rre egbe ya rrie ẹvbo ebo. Yeah. Ha! Wonderful. Vbene ima wa guan na, ọ rre Eko. Ighọghọ nẹ, Osa wẹ sẹ. Ya, ọ khẹke na ghọghọ yọ ẹn. Ah, babe. Ya nọ ọta ọkpa. A na miẹn wẹ imẹ ọre ẹvbo ebo. Egbe character ne uwẹ exhibit towards Iyore na. Wa vbe wẹ da. No! Ya gu wẹ gbe. I ma love Iyore, wẹ mẹ love. You are my love. Ude ne ima na love ẹre, ọ ya mwẹ wẹ ne ọ rrie, ọ ya mwẹ ghọghọ yọ rrie ẹvbo ebo. Vbene uwẹ ye ne imẹ love na, ah, ah. Mẹ love uwẹ na. Ma kẹkẹ wẹ a reason vberriọ. Okay, fine. I think maybe na what have. What if peradventure I na miẹn connection ọghe ẹvbo ebo, I na hama wẹ iran travel, wa kue, wa kue. God forbid. Ori ẹre ọkpa, da okhuo ni wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ẹ u khin. You go nowhere. Ude na wẹ emwi wẹ, ori ẹre ọkpa. Ma miẹn Iyore, ma wẹ ẹmwẹ ọnrẹn, ya vbe kue ne ọ rrie ẹvbo ebo. Vbene uwẹ ye, you go nowhere.